Teie peatreener Vladimir Vassiljev, 2-2 viik tänasid Lasnamäelt. Mängite kindlasti igas mängus võidu peale täna ka, aga jäi tulemata. Miks nii läks? Erinevad põhjused. Üks põhjus on kindlasti see, et juba oleme meistrid. Järadase see mingi pinge langus on poistele ja nad nüüd natukene teismoodi hakkavad mängima. Et täna ka tegelikult ei tunnud kõige parem meie mäng, et hästi palju eksimusi ja need asjad, mida me oleme siin terve hooaeg praktiseerinud, täna tegelikult mängus suht kaugel oli sellest ideaalist, mis me tegelikult peaks mängima. Ütleme esimesele poolaega üldse ei ole rahul, aga teine poolaeg oli enam-vähem nagu kõik kontrolli all peale seda nagu väravad. Et ka täiesti rumal värav ja sellest asju me ei tohi endale lasta mõeldes juba järgmisele hooajale. Aga üldiselt jää siin ka üks põhjusteks võib olla ka see, et juba valmistume peas võib olla ka Kaleviks ka. Et, ja no, ma arvan, et sellised mängud ka annavad palju vastust nagu poistele ja meile staffile, et kui mõeldes nagu järgmise nagu Premium liigasse, siis no, me peame vältima sellist asju, nagu ma juba mainisin, ja peame palju küpsemad jalgpalli näit. Ütleme, siin mõned mängud on veel minna, ilm on nagu ta on selline karge talvine, täna küll plats enam vähem, et mis üldse on need motivaatorid või kuidas mehi nii-öelda nendes oludes mängima saada? Meil on kõige suurem motivaator ikka Tallinna Kalev, karikas, ja tahame proovida edasi pääseda, nagu iga meeskond. Ja me ei tohi nagu lõdvaks lasta, kuna noh, kui me ei treeni piisavalt hästi ja ei mängi piisavalt hästi, siis see mäng on, noh, siis karika mäng tuleb väga raskeks meile, et me peame ikka nagu keskenduma sinna ja ikka nagu igat treeningud ja igat järgmist mängu mängima sajaga ja võib-olla isegi üllatama ennast selleks, et olla valmis nagu järgmiseks vastaseks, sest vaadates nagu Kalevi mänge praegu Premium liigas, et kui stabiilselt nad esinevad, et see tuleb väga, väga kõva lahing ja ma ise usun, et on 50-50 võimalused edasi pääsmaseks. No selle karikamänguni on teil veel päris tükk aega, et seal on hooaja lõpp, siis on paar nädalat pau, siis tuleb see karikamäng, siis tegelikult peaks juba alustama nii-öelda uue hooaja ettevalmistust, et kuidas teil need pausid ja asjad siin aasta lõpus mõeldud on? No peale karikat kindlasti läheme puhkama ja ma arvan, et kuu aega paus on enne uut alustamist. Et mängijad saavad kaks nädalat rahulikult puhata ja siis hakkab juba individuaalkava, aga saame ikka nagu kokku juba jaanuaris. Kuigi meie nagu staffina ja klubina juba valmistume ette järgmiseks hooajaks, juba nagu noh, käib peas mingis mõttes nagu komplekteerimine, sponsorid ja noh, hästi palju asju, nagu, mida tuleb nagu juba praegu ära klaarida ja ka mängijad ja saavad nautida detsembrikuud. Aitäh, Vladimir, edu hooaja lõpuks!